Jaku nuan ngembuan kuasa. Menyadi dalam Kristus, kingat, kitai anak Tuhan, kitai dipengaruhi oleh Tuhan, kitai dipengaruhi oleh Jaku Tuhan, firman Tuhan. Nyadi lebuh kitai di baruh Tuhan, kitai ngembuan kuasa Tuhan. Laban Tuhan nyadi orang ti percaya, laban Tuhan ngembuan iman. Tua percaya ngagai utai enda dipeda, tang utai nya endang bisi din. Nya meh iman tua. Nyadi dalam Kristus, kitai nemu tua semina ulih ngasaika Tuhan aja. Bisi sekeda nya ulih meda uhh Jesus, bisi sekeda nya tu, bisi sekeda nya baka nya. Ok, nya manah laban Jesus pan nemu nama utai digaga iya. Kitai nemu semua nya. Nama kebuah ku nyebut munyi nya? Enda semua utai ke kedeka Tuhan, utai ke ka digaga Tuhan nya ditemu kitai mensia laban iya bisi madah. Utai ke disediaka aku ku iya enda ulih nama nya enda ulih diperagam kitai. Enda ulih diperagam kitai. Kadang-kadang kitai tu tekenyit nerima berekat oh kadang kitai tu tekenyit nerima gaji besai oh ku kitai. Runding Tuhan enda ulih diperagam ngena runding mensia. Kingat, pengawa Tuhan taja pan udah bisi ba Bup Kudus pan nya semina sebahagian tauka segelintir iya aja ti ditemu kitai sapa Tuhan nya, baka ni Tuhan nya, nama peribadi Tuhan nya, au sikap Tuhan tu begetu nyadi Tuhan tu tiga dalam satu tu nya hanya sebahagian sahaja. Amen. Puji Tuhan, enti kitai sebagai jemaat, kitai sebagai pengajar tu madah diri empu, aku nemu semua pengawa Tuhan. Bahaya nama kebuah? Bahaya orang ke nyebut munyi nya bahaya berhati-hati enggau orang ke nyebut munyi nya laban nadai siko orang betul-betul ngembuan penemu penau ngelala Jesus amat-amat ngelala rentak juluk ati utai ke deka iya semua. Amen. Nadai siko kitai amat-amat nemu nama kebuah ku nyebut munyi nya menyadi dalam Kristus laban ku iya madah enti utai nya ditulis ku iya enda chukup dunya menyadi dalam Kristus kingat ke manah-manah runding aku kai runding nuan level aku kai level nuan ku iya. Utai ti gaga aku nya tadi puji Tuhan iya bisi madah. Indah orang orang ti percaya uhh ngereja ke pengawa lebih besai ari aku ku iya. Nyadi jaku nya udah disebut iya baka nya reti nya kuasa nya endang udah ba kitai. Sekali jaku nya disebut kuasa nya lalu terus nama nya endang bisi ba kitai. Lebuh kitai percaya utai nya terus aktif mereti kitai. Utai nya udah satu set ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Ada nuan iya alu satu set ba nuan enggau aku. Sapa nama kebuah aku nyebut satu set laban satu set nya inya roh kudus udah bisi ba nuan. Nama-nama utai ditemu Jesus ditemu roh kudus. Nama-nama utai dipikir utai Enda nyalah ke baka copy and paste ku. Jis semina nama iya aja betukar. Ambi ke banding mereti kitai. Nama iya Jesus, nama siku tu Roh Kudus. Tang dua iya sama. Sama pengeka, sama tuju, sama ati, sama runding. Semina nama itu Jesus, nama itu Roh Kudus. Mereti kitai. Chunto iya. Nyadi jaku nuan ngembuan kuasa. Laban semua utai ke manah tauka jai udah nyadi dalam roh magang baru dipeda ba mata kasar kitai mensia. Aku suah madah begitu laban Tuhan tu Tuhan roh. Semua utai nya nyadi ba dalam roh. Nya ku kebuah aku selalu nyebut dalam roh. Beperang dalam roh menyadi dalam Kristus. Kitai tu baka orang minta nama nya min main tarik tali. Ti nuan alah alah meh nuan. Ti nuan menang menang meh nuan. Iya nitih ke ba sapa nuan manggai ke diri empu. Tang lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan, nuan manggai ke pengering nuan empu, oh aku mesti ngadu ke tu, mesti ngadu ke nya, mesti ngadu ke tu. Tang nuan ngena pengering nuan empu selesai. Nuan enggau aku nadai bulih nama-nama. Dikena ngereja ke pengawa Tuhan mesti ka tua enda tau enda ngembuan kunchi. Nama kunchi nya? Jesus. Tua ngereja ke pengawa apai enda tau enda ngena kunchi iya nya Jesus. Bah bekeni deh. Reti nya nama-nama utai ke ka Jesus utai da suah digaga kitai semua nama dititihka. Nya reti iya Jesus meh kunchi kena kena muka au kena muka penegal pengering ti udah ditanamka ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nya alai jaku kitai bisa. Orang yang benar kalau berdoa chukup besai kesan iya. Mereti kitai. Roh Kudus nemu nama ti ba dalam ati nuan enggau ba dalam ati aku. Nya mutai nya ari roh baru tu nya dipeda kitai segenda baka nya. Amen. Nyadi Tuhan nempa kitai mensia enggau ngaga dunya. Kitai nemu semua nya ba bup pemungkal laban nya udah ba dalam runding Tuhan. Iya nemu Iya ngaga dunya, Iya ngaga tu semua utai endang pansut ari Iya. Dikumbai aku sumber segala sumber, kuasa segala kuasa, nama di atas segala nama, raja di atas segala raja. Aku meh Alpa enggau Omega, keterubah enggau kepenudi. Barang sapa ninga nama Jesus deka besukang, nyentukka antu deka besukang. Tang orang ke ngembuan nama nya ukai sebarang orang. Semua kitai tu special magang. Amen. Laban iya nitihka nama nya orang ke diandalka kitai. Munyi ku aku madah tadi. Nyadi aku nekan tu ba ditu au. Enti nuan ngandalka Jesus, nuan rindu ke iya, nuan ngerejaka pengawa iya. Betul? Kitai ulih meratika nya ba John bab 14 ayat 15. Jikalau kamu mengasihi aku, ko iya, enti nuan rinduka aku, nuan ngasika jaku aku. Nuan ngasika jaku aku, reti nya nuan rinduka aku. Mereti kitai. Nya aja udah chukup berat bagi aku. Aku enda nemu bagi bala kitai, bagi aku jaku nya udah chukup berat digaga. Amen. Roh Kudus bisi enggau nyadi proses iya chukup berat. Bereti kitai chukup berat. Ya. Enti nuan dipegai sitan, nuan dipengaruh oleh sitan, dipengaruhi oleh uh, semua maklumat, informasi tentang sitan, utai ke ka iya, utai ke ngai iya, semua informasi tentang sitan nya tadi diberi ngagai nuan mega. Baka kitai betapa enti orang ke diandalka kitai nya iya jai, tentu tua jai laban iya ka ngaga pengenyai. Tang enti orang ke diandalka tua nya iya nya Jesus, tentu tua bulih kuasa. Sama, Sitan pun tua bulih kuasa. Tang kitai nemu utai ke deka juluk ati runding iya enda sama. Betentangan enda ulih begulai. 1% pen enda ulih begulai nyadi dalam Kristus. Nyadi, jaku nuan iya nya berkuasa. Jaku kitai berkuasa. Enda ngira kitai di baruh sitan tauka di baruh kuasa Tuhan. Semina kuasa sitan enggau kuasa Tuhan tu tadi bisi beza iya. Tentu Tuhan kitai tu lebih tinggi ke. Amen. Lebih tinggi. Anang takut kitai menyadi dalam Kristus. Nya meh jaku dalam bab 18 ayat 20 datai ke 21 madah. Nuan deka betanggungjawap ke utai ke deka nyadi ketegal semua jaku ti disebut nuan. Utai disebut nuan tau ngidup tau ngerusak nyawa. Nya alai nuan atau enda bertanggungjawap ke utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Reti nya jaku tua tu berkuasa. Reti nya jaku tua tu tadi special. Nama-nama ti disebut tua, tua deka betanggungjawab. Reti nya jaku tua ukai sengapa, ukai sebarang. Nya meh kadang-kadang tu tadi kitai nyadi pendiam ukai reti nya tua enda friendly enggau orang bukai ukai. Ukai reti nya tua malu tua ti diri ke nya aja. Kingat jaku tua tu bisa dilah tua tu bisa nyadi dalam Kristus. Nya alai aku deka nekanka jaku dalam bab 18 ayat 20 enggau 21 tu tadi. Nyadi nombor satu jako ti jai. Amen. Jako ti jai. Nama ku ditu tadi ba jako dalam bab 18 20 ngagai 21 ku iya dia ku iya dia tadi nuan deka betanggungjawab ke utai ti deka nyadi ketegal semua jako ti disebut nuan. Semua jako ti disebut nuan. Nuan enda tau enda bertanggungjawab. Nyadi ti kitai merati ke tadi nombor satu ji kitai merati ke jako jai. Jako jai. Enti tu merati ke ba Matthew bab 15 ayat 10 datai ke 11. Nyadi jako tu lebih ngagai utai ti ngasuh orang enda tuchi. Okey. Nyadi ditu iya madah Jesus lalu ngangau ke orang mayuh. Ngagai iya, lalu bejaku ngagai sida, Pendingka tu ulih kita, ngambika kita mereti, utai ti tama ngagai nyawa orang nadai ngasuh iya enda tuchi, tang utai ti pansut ari nyawa iya, nya utai ti ngasuh iya enda tuchi. Matthew bab 15 ayat 10 datai ke 11. Nyadi nombor satu tu tadi iya nya jaku jai. Nyadi ditu aku ka nekan ke ba selen uh, ba selentang bab uh, 15 nya tadi ayat 17 datai ke 19. Uh, kita nampung ke baruh. Kati kita nak nemu utai ti tama ngagai nyawa tama ngagai perut. Okey, tama ngagai perut. Lalu udah nya pansut ari tubuh. Tama ngagai perut, pansut ari tubuh. Tang utai ti pansut ari nyawa datai ari ati. Ok, kingat, ati. Nya utai ti ngamahka mensia laban, ah tu kebuah iya, laban ari ati pansut runding ti jai, munuh orang, butang, bambai, ngenchuri, besaksi bula. Aku nekanka besaksi bula nya. Nama reti besaksi bula nya? Ngena nama tua? Ngena nyawa tua. Ngena suara voice tua, tua besaksi bula. Enggau bejako ke orang begusip ngena ni ngena nyawa tua tadi. Matthew bab 15 ayat 17 datai ke 19. Menyadi dalam Kristus ari ati pansut runding ti jai. Ari ati nuju runding ari runding tua enda tau nak mansut kia. Enti tua di baruh sitan tua enda tau nak mansut ke nya laban tua enda tau nak bebuah. Nama reti bebuah? Chuntoh iya, ati aku ka munuh siku nyin. Nyadi runding aku uhh udah bepikir enti kia aku munuh kia lagi, enti kitu aku munuh kitu laban nadai orang nemu maya malam lagi. Ku kitai, runding kitai. Buah iya nama? Buah iya tua ulih munuh iya lalu nadai orang nemu. Nya reti iya buah iya. Nyadi aku mesti ka bebuah. Reti nya aku mesti ka ngereja ke utai siti nya enda tau enda nyadi. Baik ke temu orang tauka enda temu orang, buah iya nya kematian. Amen. Enti ku ka enchuri utai nyin, dalam ati ku manah mat kereta nyin. Dalam runding ku, aku merencanakan. Udah nya tadi aku mesti ka menghasilkan buah iya. Nama reti iya buah iya tadi? Aku tetulihka kereta nya. Aku ulih enchuri kereta nya. Nadai orang ulih nemu aku. Reti kitai. Sama, dalam Tuhan pun sama, dalam Jesus Roh Kudus sama. Nuan enda tau enda bebuah. Nama reti nya? Nuan enda tau enda berbuah. Nama kebuah? Enti nuan enda berbuah, nuan semina bekenya aja, reti nya nuan enda ngereja ke pengawa Tuhan. Nuan enda enda meda tauka enda ngasaika campur tangan Tuhan dalam pengidup nuan. Orang di uhh okay. Iya, terima kasih Tuhan. Tu reti iya. Orang ke bebuah tu tadi iya nya orang ti champur tangan enggau Tuhan. Nama reti iya? Orang ti ulih ngasaika berkat ari Tuhan, champur tangan Tuhan, dikena Tuhan. ngeraika nuan muru antu nya dikumbai uhh dikumbai aku tadi berbuah. Berbuah tu nuan enda tau nak ngasilka iya. Utai nya udah ditanam ke ba nuan. Nuan enda tau enda tau nak ngereja iya. Chunto iya, enti aku nyediaka tanah, siku nya nyediaka ai. Tauka aku nyediaka tanah, iya nyediaka ai, nuan nyediaka leka ke ini tauka nama-nama aja lah buahan nya tadi disimpan kitai ba tanah tauka disiram kitai ngena ai. Sapa ngidupka nya? Enti siku nya udah meri tanah, siku tu udah meri ai, siku tu udah meri leka. Sapa ti bekuasa? Iya ke ngidupka leka nya tadi, iya nya Jesus Kristus. Reti nya, menyadi dalam Kristus, Jesus enda tau enda berkuasa ba atas pengidup nuan. Nuan nemu sapa iya, nuan dikena iya, nuan ngasaika iya bisi enggau nuan. Nuan udah meda pengawa iya dalam pengidup nuan. Nuan berubah. Hasil iya dikumbai aku puah. Enti enda baka nya, bisi utai enda betul dalam pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Nya iya kaman. Amen. Iya ditu madah tadi besaksi bula ukai enda ngena nyawa tadi. Bejaku ke orang bekusip ukai enda ngena nyawa tadi. Amen. Pia mega enti tu meratika ba sepuluh hukum Musa nya anang besaksi ku sama begendang ke nama Tuhan sesengapa. Amen. Semua nya ari jaku ari jaku kitai magang nya meri dalam Kristus. Nya meh amat betul munyi ku Tuhan. Utai nya ba ati dulu. Enti ati tu jai, Tuhan enda tau nak madah muchau kitai. Ei kapa ku nya ku kitai. Ari tadi ku nganti ku kitai. Kadang muchau kitai. Kadang diberi kitai mimit sida nyin. Egi sida ensepi nganti lama dia. Aku nunggu lama sida nak datai datai egi ensepi awak sida nganti kitai. Bisi baka nya. Amen. Ya. Kitai ulih nganu tang anang apus hari ku Tuhan. Tang ingat, chara Tuhan nganu enda sebaka enggau chara Sitan. Amen. Nuan enggau aku enda tau nak nemu ah membezakan nya ti enda pia abis orang. Nemu lari orang. Amen. Ya, laban kitai nemu menyadi dalam Kristus. Jaku kitai tu ulih ngerusak tauka ngidup. Nombor dua, jaku kitai tu ulih ngerusak tauka nemu ngidup. Ji kitai meratika ba sentang jaku dalam tadi pulai kiak baru. Utai ti disebut nuan tau ngidup tauka ngerusak nyawa. Nombor dua, iya nya jaku kitai ulih ngerusak tauka ngidup. Nya meh bahaya iya amat nyadi dalam Kristus. Laban iya tepangai enggau orang ti diandalka kitai. Reti nya tua beguru ba iya, tua betapa ba iya, tua belajar ba iya sampai siti tahap tua nyu sebaka enggau iya. Siti proses nya. Amen. Jaku nuan enggau aku tu iya ulih ngadaka buah. Munyi ke aku madah tadi. Buah nya enda tau enda nyata, buah nya inya bukti iya. Enti nuan pechaya ke Tuhan, buktikan ku orang madah. Enti nuan pechaya ke Sitan, buktikan. Reti buktikan tu inya tadi tu endang sigi udah dipengaruh utai nya deh. Okey, buktikan diatu deh dibaruh aku. Aku udah milih nuan. Buktikan. Aku ngasuh deh enchuri, aku ngasuh deh munuh orang. Buktikan ti amat ngereja ke nya. Dalam Tuhan sama. Tuhan nuan madah aku tu anak nuan. Tuhan nuan udah meri aku kuasa. Tuhan nuan udah tu, nuan udah besemaya. Old Testament udah begetu, New Testament nuan udah begetu. Semua tu nya nyadi aku deka ngereja ke nya. Nuan deka betanggungjawab, nuan deka mandangka semaya nuan nya amat. Betul, iya tau nama nya? Iya enda tau enda betanggungjawab Tuhan laban nya dalam semaya iya. Amen. Anang takut kitai. Enti nya utai keka iya, Tuhan gerinti nulung. Iya enda tau enda betanggungjawab. Ke nya reti iya. Sama, datai ba tua, jaku nya udah datai ba tua. Tang enti nuan enda ngerejaka nya, nuan enda berbuah, abis cherita. Ezekiel dasuh Tuhan madah ngagai orang ti bedosa. Enti nuan enda madahka nya ngagai iya nyin, ukum ti patut ngi nyin diberi ku ngagai nuan laban nuan enda madah ngagai iya. Aku udah madah ngagai nuan. Warning, Tang enti nuan madah ngagai orang ti bedosa, tang iya enda mulai kediri empu ngagai aku, iya enda betobat, ukum tauka murka aku endang sigi enggi iya. Nuan selamat, ku iya madah ngagai Ezekiel. Amen. Indah enti nuan enggau aku nemu bekeni. Ngereja pengawa ti betul, nulung orang semua nama te kedeka Tuhan. Tang nuan bepura-pura enda nemu nuan mayuh lakun, nya pan ngelaban Tuhan. Orang baka nya diukum Tuhan. Amen. Kingan Mark bab 16 ayat 17 datai ke 18. Tu meh tanda orang ti percaya. Amen. Aku selalu madah kediri empu tauka bekena ke ayat sama aja asai iya tang aku meri iya explanation iya berbeza contoh iya berbeza ngambi nuan enggau aku nemu penting amat nuan nemu sapa nuan identiti nuan sitan ka malut identiti nuan ngambi nuan tu tadi buta buta nama reti buta. Ooh nyamai neh idup ba dunya tu emm kereta bisi semua bisi mega nama utai ke tusah nadai te ke tusah tang Jesus madah nuan telanyai ku iya. Nama kebuah anang ngiga harta ba dunya laban iya deka bekarat laban iya deka anchur iya deka lebur tang giga meh harta nuan Ba serega reti nya nuan ngerejaka pengawa Tuhan. Amen. Kumpul meh harta nuan ku iya. Nya menyadi dalam Kristus. Nya meh pengawa Tuhan tu enda ulih suruh mansang. Enti nuan udah mansang, mansang aja. Mati idup, anjak aja. Ke nya iya. Anang berunding mayuh kitai ke belakang kian au. Tak anjak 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 aja. Sitan nganti nuan tegenung. Keliru, nuan takut, nuan enda ngansak, iman nuan nyuka padam, api nuan nyu kulap-kulap baka lampu. Jaga nuan. Enti nuan enda betul-betul enggau Tuhan, selalu gempuru macha Bup Kudus, ngembuan mesbah dalam rumah tu empu, oh nya meh tu dikumbai ku peperangan. Ukai nuan enggau aku ja ngasai ka. Semua orang ti pechaya ngasai ke nya. Enti siku nya dikumbai Kristian tang enda diserang sitan, bahaya kaban kitai nya tau tanya iya. Laban orang eka amat peda Jesus sampai dibunuh diregang orang Jesus, ditampal diludah orang. Nama mahkota duri engkah pala iya nya. Kebenaran lebuh disebut ngagai semua orang, Tuan nitih Iya, nuan deka dibenci dalam nama aku, ku iya. Amen. Panjai cerita pasal nya. Okey, kita masuk baru. Nyadi ditu iya madah, lidah taja iya mit tang iya naka pemisa. Sapa nguling ke nyawa nuan? Lidah. Nadai lidah tu semina nyebut a a a pia aja. Nyadi lidah tu iya ulih nukar ke nukar kitu voice tua nya deh. Peratika enggau manah-manah. Lidah iya mit tang iya chukup bisa ulih munuh orang bukai. Amen. Ulih ngasuh orang belaya, ulih ngasuh orang enchuri. James bab 3 ayat 6. Dilah nya api. Mereti kitai, dunya ti jai dalam tubuh kitai, ti ngamahka kitai, nyelup semua pengidup kitai ngena api, lalu dilah nya empu diselup api neraka. Bahaya lidah kitai. Jaga enggau manah. Ukai nuan nyaga lidah nuan. Mereti nama teka aku. Betul aku madah jaga lidah nuan. Iya ke dalam agi nuan enda tau enda selalu merening Tuhan. Ari nya tadi datai runding ti manah, sumber ti manah datai ba nuan. Dia nuan dituchi laban nuan udah kamah. Nuan udah tesat. Amen. Enda ngira tesat dini endur ka tesat madang melai ka tesat madang nama resam kini. Ni ko iya. Amen. Tang nuan udah diubah, nuan udah ditukar. Nya alai semua jaku nuan pun udah ditukar. Sigi enda patut nuan nyebut ti ke jai. Enda patut nyadi dalam Kristus. Ba aku enda patut. Nuan deka orang mencaci kita sebut orang sebut orang sebut orang tu minta ampun menyadi nama keni ku tu tua tua slow and steady ja tua dia laban utai nya udah betekang ba dalam ati tua. Awak asas iya nya tadi pun iya nya udah mencekam amat-amat. Iya tumbuh urat iya nya dah cukup dalam amat-amat. Amen. Nyadi dilah tu tadi diselup api neraka. Tang enti tu merati ke ba sentang James bab 3 ayat 8 datai ke 10 dia iya madah ke tang nadai orang ulih bejinak ke dilah. Dilah nya utai ti jai ti enda nemu jenuh ti penuh laban rachun ti bisa. Ngena dilah nya kitai muji Tuhan ti Apai kitai lalu ngena dilah nya mega kitai nyumpah. Orang digaga neladan gamal Allah Taala empu. Mayuh enda perasan. Berat jaku tu. Juri tunggis ba belama. Juri duit ba belama. Uji giga paku keru, uji giga kemiding ni man dini nak manah agi kelawa. Kenya iya tua jaku tua deh. Enda manah jaku tua enggau orang. Ngena dilah tu muji Tuhan nya iya. Ngena dilah tu nyumpah orang. Nyumpah orang ke digaga Tuhan. Iya ga Tuhan ulih ngakim iya. Disebut tua sengapa ke utai nya kia. Nganyung paung kitai menyadi dalam Kristus. Nganyung paung empa jani ku orang. Nama reti nya? Nganyung diri empu minta danu. Amen. Laban Tuhan chukup nemu pengasih iya chukup enggau kitai. Ari nyawa siti nya pansut jaku berekat nya iya pansut jaku berekat. Nyawa nuan pansut jaku berekat enggau jaku sumpah menyadi utai tu enda tau baka nya. Ingat nama teko iya tadi. Jaku tua, tua ulih nyumpah orang. Jaku tua, tua ulih merekat ke orang. Ji perati ke manah-manah nya meh tajuk kitai jaku ti ngembuan kuasa. Berandal ke sapa? Jesus. Beandar ke sapa? Sitan. Nuan empu ngaga pemutus runding. Nyadi, nuan enda tau enda ngembuan Jesus, Roh Kudus. Au, nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Ditu iya udah madah. Pansut jaku berekat ba ba mulut nuan empu nya. Udah nya tadi jaku nya nuan ulih mansutka jaku sumpah bahaya amat. Nya meh aku selalu madah. Jaku nuan jai dia bisi kuasa sitan. Jaku nuan manah dia bisi kuasa Tuhan. Iya iya semina negatif enggau positif aja nadai betengah-tengah mereti kitai. Amen. Nya prinsip Tuhan. Enti nuan nemu prinsip Tuhan, lebuh ra bekunsi nuan nemu nuan em em ku kitai. Amen. Semua nya Roh Kudus lah bekereja. Ukai kitai ka mandang kitai diri empu nemu agi ari orang kitai tu pen Muah de nya ke Tuhan nyu nemu kitai ti enda pia nyungai nyadi ku madah ke jaku Tuhan tauka explanation ku nya tadi bisi dua kali aku nekan ke utai nya berat amat endang patut padah ku ngagai kitai amen. Nemu tiga betanggungjawab utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Kita ulih meratika nya ba Jaku Tuhan itu tadi. Amen. Ya ke ba jaku dalam tadi. Pengujung ya. Nya alai nuan atau enda betanggungjawab ke utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Nyadi nemu tiga tadi iya nya betanggungjawab ke utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Amen. Nya alai berani kitai ngereja ke pengawa nya tanggung ke diri empu risiko nya. Nemu kita nama reti utai ke aku neh. Bertanggungjawab. Anang nyebut aja. Amen. Bertanggungjawab kita ya. Pelaba aku nemu magang kitai ke ngembuan Tuhan tu nemu nama aku nyebut munyi nya. Nya meh kitai bejaga-jaga enggau mulut kitai empu. Kitai nemu Jesus meh law tauka undang-undang. Amen. Enti kitai ngelaban Jesus, kitai ngelaban jaku tauka firman iya. Lalu nuan enda tau nak betanggungjawab nerima ukum atas pengawa ti udah digaga nuan. Laban Jesus tu iya ngakim kitai. Enti kitai meratika ba Amsal bab 20 ayat 22 enggau Ibrani bab 10 ayat 30. Pembalasan iya nya hak Tuhan. Nya meh ba mata mensia kitai ke orang Kristian tu tadi chukup lemi nyadi dalam Kristus. Nama kebuah? Laban kitai udah meri semua iya ngagai Tuhan. Amen. Tang lebuh tua ngangau ke Tuhan ngena nyawa aja udah chukup. Doa orang benar kingat tu iya. Doa orang benar. Doa tu lebuh tu ngangau ke Tuhan. Oh Tuhan terima kasih ya Tuhan. Reti nya tu ngangau ke Tuhan. Telefon ngagai Tuhan 1 2 3 4 5. Doa orang benar. Kalau didoakan jaga menyadi dalam Kristus. Jaga. Tau jaga. Sapa orang nya tau tau bejaga nya. Iya ngangau ke orang ti berkuasa. Amen. Laban kitai besampi tu menyadi dalam Kristus bisi chara iya. Bisi sekeda nya kitai ngangau Tuhan, bisi sekeda entara kitai ngena identiti autoriti kitai empu. Amen. Tang penting kitai enda tau enda ba dalam jaku iya. Mereti kitai ba dalam jaku iya. Amen. Jaku nuan enggau jaku aku ngembuan kuasa. Anang sengapa kitai bejaku tak enti kitai bejaku kitai bejaku manah. Munyi ku Jesus chukup tinggi level tu berat. Enti iya padah iya. Enti enda padah enda. Lebih ari nya enggi sitan ku iya nya keni keh. Nya ka aku. Nya meh level Tuhan tu. Level kitai sebagai anak iya tauka pengikut iya, iya nya enda tau enda sama enggau iya. Reti nya nuan enda tau enda dilatih. Amen. Selalu macha Bup Kudus. Kitai bisi sel kerup betugung bebasa roh besampi. Awakka kitai semampai dipebaruhi, semampai menanggung beban antara satu sama lain. Nya tanggungjawab mega. Ukai iya tusah tua lari. Ukai iya tusah tua nyumpah iya. Anang baka bini Job. Iya lapa nuan enda nyumpah tuan nuan sekali deh alu mati deh ku madah ke Job. Udah ga anak duai parai. Utai tupi ga parai. Sumpah agi Job. Apu. Amen. Tuhan tetap di dikangau kitai iya tetap pengasih. Tetap pengasih. Nama iya tetap pengasih. Amen. Bekeni kati pan kitai iya tetap pengasih. Nama kebuah? Iya endang pengasih. Pengasih tu enti kitai nemu ti sumber nama damai sejahtera sukacita. Utai manah mega nya utai ke disebut pengasih. Nyadi iya tetap iya. Aku meh iya. Aku meh aku selalu nyebut munyi nya. Aku meh aku. Aku besampi awak ke Roh Kudus enggau ati enggau runding nuan. Menyadi dalam Kristus kingat selalu kingat nuan ngembuan kuasa. Ambi meh Jesus nyadi ke kunchi iya kena muka iya dalam pengidup nuan. Muka mata kitai. Muka mata rohani kitai baru kitai nemu bekeni gaya siku-siku orang. Amen. Tuhan merkat ke kitai. Terima kasih. Laban aku percaya Tuhan deka negu kita semua meda video tu. Tuhan memberkati kitai semua. Betemu baru.